Donuzlavda bir köpür qaldı, adı Ablemit köpüri. Büyük annemin babası Ablemit o köprüyü qurğan, bizim halqımıza yardım etmek içün. Sürgünlik vaqtında vagonlara kirmeden önce qartanem yanında Quran aldı, başqa bir şey almadı. Yekaterinadan önce bizim halqımız mında da yaşay edi. Onlar içün o adlar değiştirmek çoq önemli edi. Sanki biz mında iç yaşamadıq, biz yoq, yoqtuz. Cemiyeti birleştirmek içün Qırımtatar derneği açılmaya qarar verildi. Yerli halq qırımtatar kültürü tanıştırmaq içün burada uygun bir yerimiz bar. Bizim bayramları keçiremiz, Qurban bayramı, Oraza bayramı, qırımtatar til kursları da beremiz. Çünki qırımtatar tili bizim kültürümizniñ bir parçasıdır, onı desteklemek, saqlamaq da kerek. Bir-birimizi desteklemek kerek, kültürümüzü kaybetmemek kerek, tilimizi unutmamaq, dinimizi unutmamaq. Yolun soñu, inşallah, bizim Qırımda olacaq. Qırım tatarları Ukrainanıñ çeşit vilâyetlerinde yaşay ve olarıñ yaşayışı ile sizni tanış etmege Taqdir yolları programması devam ete. Bugün ise biz Dnepr şeerindemiz ve Dneprde qırım tatarları nasıl yaşağanınen sizni tanış etmege niyetlendik. Ve nevbetteki musafirimiz Dnepr şeeriniñ Qırımtatar derneginiñ yolbaşçısı Kemal Mustafayev. Keliñiz, qırım tatarları Dnepr şeerinde nasıl yaşağanını ögreneyik, bileyik. Selâm aleyküm, Kemal bey. Aleyküm selâm, Seytumer. Çoq memnunım bugün siznen Dnepr şeerinde qonuşmağa ve Taqdir yolları programmasınıñ adeti ile birinci sualim, biz epimiz qırım tatarları olaraq, ana yurtımız Qırım, tamırlarımız Qırımdan, siziñ tamırlarıñız, qorantañız, özüñiz Qırımdan ne yerden? Aleyküm selâm, Seytumer bey. Buraya kelgeniñiz içün çoq memnun oldum. Hoş keldiñiz Dnepr şeerine. Menim tuvğanlarım Qırımıñ er tarafı, meselâ, annem tarafı qartanem Kezlevden, qartbabam Keriçten. Babam ise qartanem Balıqlavadan, qartbabam Körbekten. Demek, tamırlarıñız bütün Qırımdan, ğarpından. Evet, öyle ise men temiz qırımtatar. Bilirseñiz, Qırımda böyle bir göl bar, Donuzlav. Donuzlavda bir köpür qaldı, adı Ablemit köpüri. Büyük annemin babası Ablemit o köprüyü qurğan. Maşallah. Demek, meraqlı öyle oldı ki, Dneprge kelip, o köpürni kim qurğanını taptıq. Ya nasıl maqsatlarnen o köpürni qurğan, sizge bitañız ayta edimi? Evet, çoq ayta edi, nasıl köpür inşaat edilgen, çoq añlata edi. Meselâ, er saba bir torba altınen halqa çıqıp dağıta edi iş içün. Qurucılarğa, evet. Neden bu köpür qurdu? Çünki bir problem bardı, bir taraftan, bir yaqtan öbür yaqa keçmek içün insanlar Ta uzun yol yapqan edi. Göl kesiti yapmaq içün köpür kerek edi. O maqsat ile köpürü inşaat etti. Demek, cemaatqa, halqqa yardım etmek içün böyle niyetlernen o köpür qurulğan. Doğru, bizim kültürümde, kültürümizde, bizim dinimizde öyle, yani bizim halqlarımıza yardım etmektir. Aqiqaten siz şimdi aytasız, dinimizde böyle mesele bar, cariyet sadaqası, insan ölse bile, amma onı yapqan şeyi insanlarğa fayda ketirse, hızmet etse, o insanğa. O yapqan şeyi hızmet etkence sevaplar yazıla. İnşalla, mıtlaqa ümüt etemiz ki, qartdedeñizge Allah Teala Rabbimiz çoqcaraq savaplar yazsın ki, çünki şimdiki zaman qadar bu köpür insanlarğa hızmet ete. İnşalla. Bilemiz ki, böyle ağır facia halqımız içün bu 44 senesiniñ hainlik ile yapılğan sürgünlik edi. Bitalarıñız, qartbabalarıñız sürgünlik aqqında sizge ne ayta edi? Çoq değişik sözler ayta edi. Eñ çoq maña qartanem, annem taraftan, tarafından añlata edi. Değişik hikâyeler, nasıl öyle oldu. Meselâ, onıñ annesi sürgünlik vaqtında vagonlara kirmeden önce qartanem yanında Quran aldı, başqa bir şey almadı. Ve hatırladı ki, qave almayı unuttı. Qave almaq içün eve döndü. Qave pek seve edi, demek. Qave pek seve edi. Qave almaq içün bir asker ile eve döngenler. Onlar bu qaveyi büyük bir qave bardağında saqlağandı. Ve bu qave bardağı içinde altın ve gümüş de saqlı edi. O, sadece qave aldı. Demek altın bile almadı, gümüş almadı, qave aldı. Askeriye qalmış, qalğan. Qırımda ne yerde siz yaşadıñız, nenen oğraştıñız, ne yerde çalıştıñız? Belli bir süre Aqmescitte otura edim. Orada bizim Qırım industrial enstitüsü edi. Orada öğretmenlik yaptım. Demek ocalıq yaptıñız? Ocalıq yaptım, evet. Ya nasıl, neni alıp bardıñız, nasıl dersler berdiñiz? Matematik dersleri edi. Yüksek matematik dersleri edi. Maşallah. 2 yıl anda çalıştım. Ve er kes kibi ev, evde quraydım. Bu iş, bu işten başqa bizim Meramet fondumız vardı, Qırım, Qırım 2000. İki, bir, bir sene o, o fondda da çalıştım. Bizim sosyal projemiz vardı, bizim halqımıza yardım etmek içün. Maşallah, Allah qabul etsin. Qırımdan ne vaqıt çıqtıñız ve çıqqanıñıznıñ sebebi ne oldı? Qırımdan 2004 senesinde çıqtım. Demek işğalden evel. İşğalden evel, çünki beni iş çalışmaq içün çağırdılar. Ekoloji problemleri çözmek içün filtrasyon sistemleri, pnevmatik transport sistemleri ile oğraşam. Demek bu zenaatnen şimdi mında evet, çalışasız. Şu anda devam etem o meslekle. Şimdi biz Dnepr şeerinde bulunamız, amma daa bir üç-dört yıl evelsi bu şeerni epimiz bile edik Dnepropetrovsk ile. Ne içün bu şeerniñ adı deñişti? Tarihe baqsaq, bu şehrin eski adı Yekaterinoslav edi. 1776 senesi quruluş tarihi. Siz şimdi aytasız, 1776 senesi bu şeer qurulğan. Ukrainanıñ cenübiy vilâyetlerinde kezgende çoq böyle malümatlar kördik. Herson şeeri, misal olaraq, Nikolayev şeerleri, bu Rusiye çar ükümeti ne vaqıt Qırım hanlıq topraqlarını zapt etkenden soñ qurulğan böyle şeerler edi. Demek, Dnipropetrovsk te Dnepr şeeri zemaneviy o vaqıtları qurulğan bir şeer. Öyle. Birinci, onıñ, bu şeerin birinci adı Yekaterinoslav, Yekaterina adına Bağlı. Evet, bağlı. Ondan soñ adı değiş, değişken, Novorossiysk adı olğan. Ve ondan soñ eski adı kene bergenler. Yekaterinoslav. Yekaterinoslav. Ve bolşevik zamanında 1926 hatırlasam, Dnepropetrovsk adı berilgen Petrovskiy adına. 2014-te dekommunizatsiya. Qanunları. Qanunları çıqtı ve 2016da adı Dnipro, rusça desek, Dnepr qaldı. Demek, bu şeerniñ adı deñişti, çünki dekommunizatsiya qanunları keçirildi ve kommunizmnen bağlı adlar Ukrainada deñişmeye başladı. Öyle ve aynı zamanda halq, Ukraina halqı Dnepropetrovsk daa fazla qullanmadılar, Dnepr degendi. Er vaqıt Dnepr. Evet, er vaqıt Dnepr, onıñ içün yerli sakinlere o Keder böyle, etmedi. Evet. Biz Hersonğa, ğaliba, yañlışmasam, ketkende, biz Kirovograd şeeriniñ yanından keçe edik. Kirovograd edi, amma dekommunizatsiyadan soñ şimdi Krapivnitskiy adı bar. Demek, o şeer de bu şeer böyle qanunlar ile adları deñişti. Aynen öyle. Yekaterinadan önce bizim halqımız mında da yaşay yaşaydı ve eski, eñ eski adı, o tarafınıñ eñ eski adı Qay dağı, Qoy dağı. Ve polon poloniyalılar burada bir qale qurğanlar, onıñ adı Qaydaki qoymuşlar. Siz şimdi bu tarihiy adlarğa keçtiñiz. Dneprniñ etrafında, vilâyetinde barmı qırımtatar sözlerinen bağlı, qırımtatar tilinen bağlı böyle tarihiy adlar? Bilesizmi olarnı? Fazla adı hatırlamaq menim içün zor, amma bildiğim Samara nehri, Quşuğum köyü, bu işte Qay dağı, Balabanova. Soñra bu isimler episi değişken. Ebet, işğalciler topraqlarnı işğal etken soñ, birinci toponimikağa diqqat etip, olardan evel olğanlarnıñ izlerini silmek içün böyle siyasetni keçirgendirler. Elbette, onlar içün o adlar değiştirmek çoq önemli edi. Sanki biz mında iç yaşamadıq, biz yoq, yoqtuz, yoqtuq sanki mında. Ve 2014 senesi, bilemiz, Qırım işğal etildi ve akimiyet deñişkenden soñ Rusiye öz küçlerin bu topraqlarda coymamaq içün başladı böyle çeşit türlü şeyler yapmaq ve neticede köremiz, bilemiz, Donetsk, Lugansk vilâyetlerinde cenk peyda oldı. İstegenleri Odessada da bir şey yapacaq ediler, Harkovde de, amma anda becerip olamadılar. Misal, Dnepr şeeri Donetskke yaqın. Mındaki halqnı ne tuttı da Donetsk, Lugansk vilâyetleriniñ yolundan ketmedi? O zamanlarda Ukraina başqanı, baş başqanı Poroşenko edi. Dneproya, Dneproğa vali Kolomoyskiy qoydı. Kolomoyskiy ise göñül taburları qurğan ve o taburlar işte Dnepr ve Dnepr bölgesini savunğanlar. Demek, böyle fırsatlar, separatistik fırsatlar peyda oluvına böyle yol birden yapıldı. Kökten, evet, kökten problem çözüldi. Asıl da Dnepr şeerinde, bilmeyim, bu Dnepr vilâyetinde qırımtatarları çoqmı? Ne qadar qoranta yaşay? Malümat barmı? Bizimkilerden fazla mında yoq. Bildiğim, yaqlaşıq 100 kişi, 100 insan. Yerli halq qırımtatarlarğa nasıl baqa, nasıl munasebetleri arañızda bar? Eski zamanları kibi degil, bu olaylar Ukraina halqını birleştirdi. Biz de ukrain halqınıñ bir parçası da, onlar bize öyle baqalar. Biz Ukraina vatandaşları ve onlar da bize de, bizge de yardım ete edi, biz şimdi de biraz yardım ete. 2014 senesinden başlap bazı qırımtatarları mecburiy Qırımdan çıqtılar ve qaysı Ukrainanıñ şeerinde olmasalar da, halqımıznıñ böyle bir çizgisi bar, bir-birinen birleşip öz yaşayışını qurmaq. Ve bazı şeerlerde böyle dernekler bar ve Dnepr şeeri de istisna degil ve bu dernekte qırımtatarları toplaşıp, öz meselelerini, öz problemlerini çezmege talap ete. Şimdi biz Dnepr şeeriniñ qırımtatarlarınıñ derneginde bulunamız. Bu bina, dernek binası. Bu binada ne vaqıt faaliyet başladı, ne vaqıt dernek açıldı? Şu binada dernek 2014 yılında açıldı, Qırımtatar dernegi olaraq. O zamanda Açılmasınıñ ne sebebi oldı? Açılmasınıñ sebebi Rusiye Rossiya tarafından Qırımnı işğal etmesi. Onıñ içün qırımtatar halqı bir qısmı Ukraina şey tarafına, topraq tarafına göçmeye başladılar. Bir qısmı Dnepropetrovska göçti. Cemiyeti birleştirmek içün Qırımtatar derneği açılmaya qarar verildi. Demek, bu dernek açılğanından belli siz bu dernegniñ yolbaşçısız. Madem Dnepr, Dnepr şeerinde ben 2004-ten yaşaydım, böyle bir qarar verildi. Asıl da dernek nenen oğraşa? Bu endi 6 yıl devamında nasıl faaliyet yapıla? Asıl Qırımdan kelen, kelgen tatar, tatar insanlara yardım etmek içün yerleşme ve iş tapmaq içün öğretme kursları da veriyoruz ve veremiz. Tatarca, Türkçe. Demek, dersler mında keçe? Evet, dersleri de beremiz ve yerli, yerli halq qırımtatar kültürü tanıştırmaq içün burada uygun bir yerimiz bar. Demek, Dnepr şeeriniñ sakinleri mında kelip, qırımtatar medeniyetinen, kültürinen böyle tanışa bilerler. Evet, aynen. Ya nasıl tedbirler keçiresizmi mında? Bizim bayramları keçiremiz. Qurban bayramı, Uraza bayramı yapamız. Qapıları er zaman açıq yerli, yerli halq içün. Yerli insanlar Qırım aqqında bazen meraqlıdır ve tanışmaq içün bu yaqqa da keleler, bizim, bizim, bizimnen tanışmaq içün. Aynı zamanda bizim dernek misafirhane kibi çalışa. Yani dernekke kelen, kelgen insanlar raatlana bilir, çay, qave içe bilir, sohbet ve namaz ve saire kibi şeyler bizim içün qapılarımız er zaman açıqtır. Dernek özüne şimdi nasıl maqsatlar qoya, nasıl, bilmeyim, planlarıñız bar, nenen oğraşmaq yaqın vaqıtta isteysiz? Bizim ğayemiz buraya, burada yerli cemaat içün daa küçlü birleştirmek içün fırsat verilsin dep, böyle maqsadımız. Yani tatar kursları, türk kursları, türk dili kursları, din kursları beremiz. Kimde balalar varsa, buraya ketire bilir, biz de bunlara da ders bere biliriz. Aynı zamanda bizim tarihsel bir binamız bar, cami, eski, eski vaqıtta cami idi. Biz şu cami kene çalıştırmaq içün uğraşamız. Bizim finans taraf, tarafından biz qısıtlıyız, çoq finansımız yoq. Onıñ içün. Bu dernegin hedefi milleti birleştirmek, millete bir-birine qonuşmaq içün, bir-birini tapmaq içün böyle bir fırsat. Dneprde, bilgenime köre, ellige yaqın qırımtatar qorantaları bar, çoq degil. Amma ne qadar olsa da, siz cemiyet olaraq Qırımda olıp keçkenlerni seyir etedirsiz. Nasıl duyğularıñız peyda olar, ne vaqıt, bilmeyim, televizorden seyir etkende halqımız apislerge bıraqıla, balaçıqlar öksüz qala, cemiyet olaraq nasıl buna er şeyge baqasız? Tabiy ki, biz bu tarafqa yahşı baqmaymız. Bizim içün bu dert, Rusiye tarafından yapılğan işğalcilik, zulüm, bizim, bizden elden ne kelirse, biz yardımcı olabiliriz. Ve bekleymiz ki, Qırım sonuçta serbest olur, özgürlik alır. Derneğimizin faaliyetler biri, faaliyetlerin biri, biz burada, bu şeerde Qırımtatar milliy bayrağınıñ künü keçiremiz. Bizim tilimizi desteklemek ve saqlamaq içün biz de mında qırımtatar til kursları da beremiz. Haftada iki kez bu kurslar ola. Çünki qırımtatar tili bizim kültürümizniñ bir parçasıdır, onı desteklemek, saqlamaq da kerek. Bundan da ğayrı, bu dernekte sadece Qırımdan degil de, başqa şeerden, başqa ülkelerden misafirlerimiz bar. Türkiyeden elçi derneği ziyaret etti. Biz onı mında misafirlik ettik. Baş, Ukrainanıñ başqa şeerlerinden kelgen misafirlerimiz bar, Kiyev, Lvov, Herson. Bizim Dneproda olan dernek başqa, başqa şeerlerde de dernekler bar. Biz onlar, onlarnen bağlantımız bar ve biz bir-birimize yardım etmege çalışamız. Dnipro şeeriniñ bazı yerli insanları İslâm dini aqqında çoq meraqlı, İslâmiyet inen ilgileneler. Biz de onlara yardımcı olamız. Çünki biz qırımtatar, müsliman olaraq özümizi köremiz, müsliman olaraq da yaşaymız. Onıñ içün onlara İslâmiyet nedir de bilgi beremiz onlarğa. Asıl da olar taaciplenelermi bizim dinimiz aqqında, neler soraylar sizden mında kelgende? Sorulğan sorular, insan hayatı nedir, ne içün hayat, insanlar bu dünyada yaşay, bu dünyanıñ saibi kimdir, angi kurallarğa köre yaşamaq kerek, şu sorulara da cevap beremiz kelgenlere. Asıl da yerli halqtan, bilmeyim, ruslar, ukrainliler islâm dininen tanışıp, islâm dinini qabul etkenler barmı mında? Tabiy ki bar. Bizden haric, qırımtatarlar haric, Dagestan, Azerbaycan dernekleri de bar, halqı da bar. Yerli insanlar bazıları İslâmiyeti qabul ettikten soñra, biz onlarnen beraber tek bir cemiyet olamız. Ukrainalılar, ruslar, onlar da müsliman olup, biz beraber subet etemiz, camige ketemiz, namaz qılamız. Oraza tutamız. Biz onlara mümkün olduğu qadar bilgi de beremiz, İslâmiyet bilgi. Tarihke baqsañ, Ukrainanıñ çoqusı topraqları Qırım hanlığına ait edi. Amma Qırım hanlığı bu topraqlarını coyğandan soñ, tarihiy mirasları da silinip başlanıldı. Tek Allah bile bu topraqlarda ne qadar camiler bar edi, amma olarnıñ arasında Tarihiy camilerniñ tek bir binası saqlanılıp qaldı, o da bu Dnepr şeerinde. Ve bizim vatandaşlarımız bu camini qaytarmaq ve yañıdan cami kibi qullanmağa areket eteler. Kemal ağa, bilgenime köre, Dnepr şeerinde siz böyle tarihiy camini taptıñız ve şimdi o camini öz qollarıñızğa almaq içün talap ettiñiz. Bu cami aqqında bizge ne ayta bilesiz? Ve bilgenime köre, o Cuma camiydi, rusça deseñ, böyle sobornaya meçet edi. Evet, bu cami bizim aramızda çoq yahşı bilingen, bizim içün çoq değerli, çünki tarihte Ukraina, bütün Ukrainada sadece Şu cami qaldı. Demek, başqaları yoq oldı. Sadece Qırımda qaldı ve Dneprda qaldı. Şu cami 1911de qurulğan. O zamanlarda Dnepr şeerinde müslüman cemiyeti vardı ve onlarnıñ çoğu Qırımdan göçmenler edi. Bütün müslüman cemiyeti yardımıyla bu cami quruldı 1911de. Bu demek daa çarlıq devri edi. Çarlıq devri edi. Soñra savaş, Birinci dünya savaşı başladı ve bizim halqımız burada yaşağan halqımız Osman İslâm devleti desteklemek içün ve birliği göstermek içün gene kene göçmenlik yapqan edi, Türkiye topraqlarına göçmüş. Demek, o vaqıtları da bu yerlerde çoq qırımtatarları yaşay edi. Gerçekten öyle edi. Çünki endi Rusiye bu topraqlarnı işğal etse de, amma qırımtatarları da mında yaşay edi o vaqıtları. O vaqıtlarda bu qadar basqı yoqtı bizim halqımıza. Savaş başlağanda Rusiye bizim halqımıza daa çoq zulüm yapmaya başlağan. Onıñ içün bizim halqımıznıñ başqa çaresi yoqtı. Demek, siz şimdi aytasız, mında umumen yüz insanğa qadar qırımtatarları yaşay, olarnıñ çoqusı da 2014 senesinden keldiler. Demek, bütün mında yaşağan qırımlılar mecburiy qayda kettiler, köçtiler bir yerge? Köçtiler, Türkiye topraqlarına köçkenler. Çünki o zaman Türkiye bize bize yardım ete bile edi. Asıl da cami balaban edimi, ne qadar adam içine sığa edi? Yoq, asıl cami balaban degil, eñ fazla 500 insan yerleşe bile. O zamanlarda böyle cami yeterli edi. Eski zamanlarda onıñ görünüşi gerçekten bir cami kibi edi. Minare vardı, kübeler. Kommunist vakitlerde kübe, kübeleri ve minareyi yoq etkenler. Demek, bu izlerin silmek cami olğanını. Soñ ne olaraq o cami qullanılğan o vaqıtları? Depo olaraq qullanğanlar, soñra saqatlar içün saqatlar evi edi. Soñ balalıq sport okulu, sport mektebi yaptılar ve şu anda da sport sport mektüp olaraq çalışa. Cami nasıl yaşay edi? Demek, cami olmaq içün, yaşamaq içün para kerek edi. O paranı cemiyet toplap camini yaşattıra edimi ya da, bilmeyim, çar devletinden böyle finans yardımları bar edimi? Para toplama, para yerli müslümanlar toplağanlar şu camiyi qurmaq içün. Ve bu cami yaşamda. turmaq içün yerli müslümanlar faaliyet yaptılar. Rusiye devlet tarafından onlar resmiy olaraq cami içün topraq bergen. Onıñ içün bu cami resmiy cami, samozahvat cami değil. Demek, devlet tarafından böyle ofitsial cami olaraq bu bina qullanılğan. Evet, öyle. Asıl da ne vaqıt böyle fikir peyda oldı da, bu binanı, böyle sport mektebi qullanılğan binanı qaytarıp cami yapmağa ve anda yañıdan ibadetlerni keçirmege ne vaqıt areketler peyda oldı? Bizden önce buradaki yerli müslüman cemiyet qaç kere çabaladılar, amma onlarda bu iş çıqmadı, çünki devlet bu cami, caminiñ binasını geri vermey edi, vermek istemey edi zaten. Ancaq 2014-te biz mında bu camiyi geri qaytarmaq içün iş başladıq. O zamanda Dnepr valisi Kolomoyskiy edi. Bizim Mustafa Cemilev Mustafa ağa bu yaqqa keldi. Onlar añlaşqanlar, cami geri berilecek dep. Amma gene de iş soñuna qadar tamamlanmadı. Şu anda resmiy, ofisiel olaraq bu cami bizim, kâğıtlara baqsaq. Şimdi? Amma şimdi, evet. Amma, maalesef, şu camide balalıq sport mektubu başqa bir yerge keçirmek içün bizim cemiyetimiz Türkiye yardımıyla bir bina satın alğan ve şu binada yerliler tamir edip mektuba berilecek. Demek, bu bina ne vaqıt azır olsa, bu sport mektebi anda keçecek, siz ise bu camini alıp cami olaraq qullanacaqsız. Evet, hemen qullanmayacağız, çünki şu cami rekonstruksiyon yapmaq kerek. Sponsorlar var, amma yani bu bu cami gerçekten elde edip, soñ bizim böyle fırsatımız olacaq. Rekonstruksiyon yaptıracağız, Qırımtatar kültür merkezi olaraq çalışmaya başlar. Yerli halqı bizim kültürimiznen tanıştıracağız. Böyle fırsatımız olacaq. Şimdi bilgenime köre, demek, cami daa çalışmay, amma, misal, cuma namazları, iftarlar keçirilgen yer barmı? Böyle yerleri biz tapamız, bazen bizim dernekte yapamız, bazen bizim halqımızdan insanlar yaşa, onlar yapalar kendi restoranlarda ve ya kafelerde. Ve bazen de çalışqan camiler bar, onlar da yapalar. Dneprde barmı çalışqan camiler? Evet, bir qaç cami bar. Olar cami şekilindemi ya da böyle medeniy merkez kibi? Medeniy merkezler, amma cami, cami olaraq çalışa, fonksiyon cami, amma yani görünüşte onlar camiye iç benzemey. Asıl da cami nasıl şekilde yañıdan yapılacaq? Eskiden olğanı kibi ya da böyle zemaneviy şekilde olacaq? Şimdi bizim, biz 21-nci asırda yaşaymız, onıñ içün böyle qarar berildi ki, bu cami modern bir şekli olacaq. Onıñ içün çoq daa güzel görünüş olur. Arhitektura tarafından şeere çoq yaqışa, yaqışacaq. Maalesef, Dnepr akimiyeti balalıq sport mektubu tamirat etmekle aşıqmay fazla. Demek, o aşıqmağanı caminiñ keleceginde de birden tesir ete. Evet, biz böyle turdıq şu noqtada. Dnepr akimiyeti başqa infrastruktur objelere para arcağanlar, bizge ise biz soñ qaldıq. Umarız ki, bu sene ve kelecek sene onlar niayet balalıq sport mektebi bitirip, biz de bu camiy elde ederiz. İnşallah, Allah yardım etsin de, tez vaqıtte Dnepr şeerinde de böyle camige oşağan bir bina olsun da, bütün musulmanlar Allahnıñ evinde toplanıp, ibadetlerini yerine ketirsin. Can-yürekten sizge tileyim bunı. Alla razı olsun, inşallah. Biz epimiz umarız. Biz şimdi Ukrainada olsaq da, misal, men Kiyevde, siz Dneprde, başqaları Herson, Odessa, diger vilâyetlerinde, amma epimiz ana yurtımıznı, yarım adamımıznı sevemiz, yüreklerimiz yana olıp keçken anda şeylerge. Halqımızğa, vatandaşlarımızğa bu künleri ne tiler ediñiz? Bir-birimizi desteklemek kerek, kültürümüzü kaybetmemek kerek, tilimizi unutmamaq, dinimizi unutmamaq. Ve yolun soñu, inşallah, bizim Qırımda olacaq. Biz epimiz umarız ki, Qırım sonuçta özgür olacaq ve biz istediğimizi devletçimizi qurarız bizim toprağımızda. Müsliman, qırımtatar, başqa topraqlarda yaşağan qırımtatar halqı Qırıma qaytarmaya fırsat olacaq. İnşallah. İnşallah. Çoq sağ oluñ, Kemal bey, bugün biznen qonuşqanıñız içün. Çoq memnun oldım siznen şahsiy tanış olmağa ve bu şeerin de Taqdir yolları programması olaraq ziyaret etkenimiz içün. Allah siznen razı olsun. Siz de çoq sağ oluñız. Bizi burada, mında körmege çoq memnunız. Er zaman Dneproda hoş kelirsiñiz. Bekleymiz başqa bir ziyarette sizi. İnşallah. İnşallah. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, bugün Taqdir yolları programması Dnepr şeerinde bulundı ve nevbetteki musafirimiz Dnepr şeeriniñ Qırımtatar derneginiñ yolbaşçısı Kemal Mustafayev bulundı. Eliklerde körüşeyik. Halqımızda çoq ikmetli atalar sözleri bar ve olarnıñ arasında arekette bereket degen sözü bar. Ve er vaqıt quvanam ki, ne yerge kelsemiz, Taqdir yolları programması ile halqımıznı çeşit türlü areketlerde köremiz. İnşalla, bu areketlerniñ de bereketini bir kün mıtlaqa körermiz. Bugün ise biz Dnepr şeerinde bulundıq. Dnepr şeerinen ve Dneprde yaşağan qırımtatarlarınen tanış oldıq. Eliklerde körüşeyik.